Go̱o̱r jɛn ɣöö banɛ nɛmɛ banɛ jɛ liŋ. Rɛy wi̱c kä Gambela kɛ ruac jɛn ca lat, ca lat ɣöö nɛnɛ pan kɛ cäŋ 22 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2025. Ca lat ɣöö ca wut Nuäärä ca jɛ näk rɛy dhuaar in cɔal kɛ Yi̱ta̱ŋ. Yi̱ta̱ŋ jɛn cɔal ɛ special woreda tëë piny Gambela. Ɛ wi̱c mi mat kɛ Nuääri kɛnɛ Bär. Wec ɛmɔ kɛ kɔr pen tëë ci wec ɛ ko̱r cɛ te thi̱n kam Nuääri kɛnɛ Bär. Pan kɛ thiaŋ ca lat ɣöö ca wut Nuäärä ca jɛ näk ɛ Bär. Wa jɛ kɛ jɛ cuŋ rɛy rɛɛk ɛnɔ ko rɛɛk ti mal tëë thi̱n, thilɛ ko̱r mi te thi̱n kɛ kɛn kɔr pɛn ti̱ti̱. Cua lat ɣöö jɛn ca wut ɛmɔ ca jɛ näk wuni Bär ɛnɔ, cua jɛ Bär kä cu kɛn ɛ näk. Wa wut ɛmɔ ca jɛ kɛp ɛ kumɛ ɛn tämɛ, ɛ kumɛ Gambɛl, rol Ethiopia, wa ca jɛ naŋ luak yieenkä. Riɛk ɛmɔ jɛ riɛk i̱ danɛ ci tuɔɔk, ca wut Nuäärä ɛmɔ ca jɛ näk ɛ Bär. Mɛnɛ diɛn banɛ liŋ ɛ rɛy riɛk mi ci tuɔɔk bä kä Gambela mi kulɛ tekɛ thur mi guic kɔn ɛmɔ nyaŋ ɛmɛnɛ. Gambela kɛ kɔr runi ti ŋuan, gua̱a̱th mi cam kɛ naath thi̱n ɛ nyaŋ, kɛ kɔr ni̱n da̱ŋ dhieec kiɛ juɔk ni̱n pay wä. Ca lat ɣöö nyaŋ cɛ nyɛ Nuäärä kɛl cɛ jɛ cam, kä cɛ Bär cɛ jɛ cam bäni, ɛ lat cɛ nɛy rɛw cɛ kɛ cam. Yiër in cɔal kɛ Baro kiɛ Soba River kä Gambela, mi la na puak thi̱n, ko jɛn ɛ yiër mi di̱i̱t, la na puak thi̱n, puak Nuäärä thi̱n, puak Buny thi̱n, puak thi̱n kɛn pa̱nykiɛn kɛn Bär bäni, kui̱ yiër gua̱thdan ti kɛ thi̱n. Ca lat ɣöö ci nyaŋ ɛmɔ cɛ nyɛ Nuäärä cɛ jɛ cam, ɛnɔ, kä cuɛ nyɛ Bär cuɛ jɛ nyɔk kɛ mi wëë cam, kual kui̱c mi nyal kiɛ wut ka̱n lat ɛ gua̱a̱ ka̱n specify, but cɛ nɛy rɛw cɛ kɛ cam. Nɛmɔ ɛ jɛn danɛ ci tuɔɔk kä nyaŋ ɛmɛ ɛ nyaŋ mi la na cam ni run. Nyaŋ guic kɔn thurdɛ mɛ na̱kä jɛ kɛ kɔr run da̱ŋ ŋuan tëë ci wä. Gua̱a̱th ɛ cɛ na cɛ kɛ cam, cua nyaŋ ɛmɛ cua cu näk, jɛn tekɛ thur nɛmɛ, di ni jek bɔ kä social media. Cäŋ ci lɛl jɛ Gambela Crocodile, di ri nɛn. Jakä channel bä video ni kɛ. So nyaŋ ɛmɛ cɛ na cɛ kɛ thuk, nɛmɛ ɛ jɛn danɛ go̱rɛ dee nyuak yɛ kɛɛl kɛ kui̱ Gambela, kɛ mɛn danɛ lɛ rɔɔdɛ, banɛ wä kɛ lɛr tin kɔ̱kiɛn.